Къамел деш ю Маршо радио. Нохчийчуьра вахархо лецира Украинерчу Харьков областан Лозовский кӀоштахь криминалан полицино. Мичахь ву къастийна лаьцна а Оьрсийчохь пхи стаг вен бехке лоруш волу 32 шо долу Нохчийчохь вина стаг хаам бира цу пачхьалкхан къоман полицино шен сайта тӀехь. Хууш ду, цу стагана бехке дуьллург 2008-гӀачу шарахь Соьлжа кӀоштарчу Первомайская станицехь оьрсийн доьзал бер хилар. Дуьйцург хила мегаш ду 2009-гӀа шо. «Мемориало» бинчу хаамца, цу шарахь марсхьокху беттан 18-гӀачу дийнахь Молодёжная урамерчу 41 номер йолчу хӀусамехь бийнера Калиниченко-гӀеран доьзал. Муьлш бу ца хуучу наха вийнарг пхи стаг вара. Царна юкъахь яра 1940-гӀачу шарахь йина хӀусамнана а, цуьнан кӀант Алексей а, 1973-гӀачу шарахь вина волу Алексейн зуда а, нуц Дмитрий а, кхин а цхьа хьаша а. Царна герз дитинера, лулахошна ца хезнера иза тухуш. Дийна диснера кхо шо кхачаза Алексейн ши бер. Оьрсийчоьнан зорбанан гӀирсаша яздора, и нах байар бахьана царах цхьанна вевзина хилар дара Соьлжа-ГӀалахь чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан хьалха иккхина волчу Чагиев Бесланца видео тӀехь волу тӀемало. Калиниченкона вевзинера иза, ткъа Ӏедалша и стаг сиха лехамашка веллера. Соьлжа кӀоштарчу талламан комитетан версица, оьрсий байинера республикера хьал чолхе даккха. Харькован кӀоштахь нохчийн жима стаг дӀалацар билггал муха хилла хууш дац. Дуьйцуш ду иза 40 денна лаьцна хилар. Интерполо иза лахволийнера кхушара чиллан баттахь. И стаг мила ву хиира сиха нохчийн гӀо-накъосталлин фондан. Цуьнан белхахошна хетарехь, Оьрсийчоьне дӀалахь лаьцнарг вен мегаш ву. Вуьйцург ву Нохчийчуьрчу Бумбатахь вина а, ваьхна а волу 33 шо долу Илаев Амхьад. Цуьнан вашас дийцарехь, и шиъ Оьрсийчуьра дӀаваханера хьехош долу зулам дале 9 бутт хьалха. Махкара вадар бахьана дийцира цу шиммо Нохчийчохь Ӏедалша шайн кхо ваша лацар. Илаев Ахьдан а, Ӏаьлви а лаьцнера 2008-гӀачу шарахь лахьан баттахь, ткъа кхоалгӀа ваша Заур лецира оццу шарахь гӀура баттахь. ТӀаьхьо и кхо стаг къиза вийначул тӀаьхьа гергарчаьрга дӀавеллера. Вежарий байинчул тӀаьхьа махках ваьлла хиллера ИлаевгӀеран висина ши ваша. Харьковерчу бакъонашларъярхойн тобанан куьйгалхочо Захаров Бориса дуьйцу Илаевца доьзна долу хьал цу тайпанчу кхечерах къаьсташ ца хиларх лаьцна. Украинин ницкъаллин структурийн декъашхой Оьрсийчуьрчу ницкъаллин структурех тешар дац иза, боху цо. Украинхой сиха шайн кочара дӀабаха гӀерташ хуьлу адамаш дайана лехаме белла нах, дуьйцу бакъонашларъярхочо. Делахь а таллам хир бу, коьртаниг къастор ду, Оьрсийчохь цу стагана кхерам бу-бац бохург. Дукха хан йоццуш Шемахь тӀом бина аьлла лоьхуш волу Тумгоев Тимур Оьрсийчу дӀавеллачул тӀаьхьа ларлуш ду Украинин Ӏедалш.